Abada guri elung, microphone uyo peyong. Hoi no parim bej. Hangodok guri hoi dinei guri dim mui sai. Dhormo hoda hoi dibar agedi bondona gorongor Trilokor Srestho Mohakarunik Tothagoto Orhot Sommok Sombuddhore, se pore bondona gorong Porinirbapito Porom Pujjo Orohot Srabok Buddho Sroddheyo Bonobhantore. Uposthit age iyot Porom Pujjo Bonobhante Sisyo Songhor moddhe Most Lokkim Bhante hon, Sroddheyo Buddho Sri Bhante, tare juju bondona gojilung. Aro uposthit age mo porom sroddheyo Indragupta Bhante, sroddheyo Anando Bhante ebong sroddheyo Arjobodhi Bhante. Tarare dije mui mor sosroddha bondona gojei, sneho bhajon sotirtho brahmachari bhante gunore moitrimoy ashirbad. Nana jagattun icche upasok upasika lok, tomar bekkunor ihokal porokal suk ok, ontime nirban lab ok, enikke ashirbad dan gurinei songkipto guri tomare hoyekkan dhormo alochona sunibatte jangor. Tumi nichchoi hum sino tene hum. Accha, se hummo jodi 15 guri thai, din thige jodi jor dileyo, se hummot hi pani some? Se hummot hi alo some? Hummot batas some? Hono tap some? No some. Din thige jodi hummore 15 guri thone doi jor dileyo, siyot hono pani no somibo, alo no somibo, batas no somibo. Thik age? Bhogoban Buddho toma dokke srota unore thik senekke 15 bot kumo dokke hoye. Ete proshno ejette, se 15 bot kumun henekke? Je ei somajot, ei sobhat moddhe sigun than. Tara thik oi dhormo hoda bile sunibatte ejon nei. Thik oi ebak, bhikkhu songho idu ebak. Bhante une hilloi suru gocchon dhormo hoda. Majkhanedi hi holo? Hilloi thum gollo? Te joto suner, totor siyot hono monojog nei, arat. Ebong jade siyot o te hono ekkan nei no pare. Ei babotte ekko srota naki ei toma moddhe age. Te thigo suno ebo, Bhante bo dhormo hodani surute hilloi suru gocche, majkhane hi holo, hilloi thum gollo. Iyan tar sune do yo no thai monot baji, jade sidiyo, ebade jaiyo, jehetu bekkani jaiyo aji, mono bidire no thai ar. Tole iyunore Buddho hoyede hini, 15 bot kumo do. 15 bot hidi? Hum. Sigune ei dhormo hoda suninei hono ekkan bile upodej gorot lunge no paron do. Bana iyot jokkon thebak, sokkon porjonto hintu iyot o lab noi tara. Iyot jehetu tara ei muhutte tara monor bidire sini no somer. Jade siyot o tara siyeni ebade pele jan. Iyot ek babotte ekko sunye thebak ede. Iyot Buddho hoda ini thanne manuchchun. Arokko thebode, te motamoti jekkon iyot thai, sekkon je sini ragai. Jedokkon porjonto thebo, ei monchot bone boi, Bhante hilloi suru gocche, majkhanedi hi hoye, sejedi hi hoye, siyen todokkon porjonto te mono bidire bani thoi. Hintu jekke udibo, jiyot sune jokke eda. Sibe ekko hidi, srota, jemon toma horot onek somoy mobile thode noi, ba onnanno jinis agode noi, mobile ba onnanno jinis thodayo, hotat guri udile siyeni di, bhag guri di, pore. Othocho horo no delo, utto joi di, bhag guri pocche. Henikke bohut oye de no tomaro, moro oye. Horo no delo, utto mo bhag guri pocche. Aro babotte sunye thebakke bili, jedokkon iyot thebak, Bhante une hi hodon, sini monot ragebak. Tara sunibak monanot o, monot o bani thobak, hintu jade jiyot sunye siyot pele jebak. Ibe ek babotte hoye. Aro ekko hoyede, oi hummore jodi ami muan ubo guri thoi, tole siyot ikkine je jor puribo, siyot do paniyan thebo. Nile jebar nede noniya. Jehetu muan hidi, ojonye. Te siyot judi ekka je hono jinis pani polle, tole se pani ani diye siyot joma thai o. Ei kichu kichu bile agonne sotto, tara bhante hille suru gocche, majkhanedi hi hoye, sejedi hi holo, bekkani tar, iyot theleyo monot thai, gorot geleyo aro bijar guri pare moto se loge guri nejai, ebong te jibonot sini hamot lage paregoi. Ei dhormo desona sunanar moddhe sobcheye labhan oye ei srotagun. Tobe ei srotagun ottonto durlob, ottonto durlob. Jen buri prakko hoi Buddho bhasai sigun. Buri prakko onidi hubi durlob. Karon ikke manjor smriti shokti durbol oye. Ami hi hor sini smritit rage nw parong. Hoito udanar por ekdagi aram, ekdagi sunne sunne aram. Hintu ekdagi gorot porjonto ninei siyan dole dale sinte guri uroi, tara sini palandoi. Ei se srotagunor ekmatro ei dhormo hoda sunine sobcheye labhoban onne aide. Ekke tumi hubo oba hobare? Punduri ubotto oba? E? Naki muan uguredi mu oba? Naki ui horot hono ekkan jinis thone doi, hotat guri udana bak guri felana, siye oba? Tobe tinjonottun ikko aja gorong je oba. Je ikko idire ide theba. O. Te jahok, mui ebar mul desonat, oi, mui ebar mul desonat jangor, tomare mui jiyan hodung sangor. Bhogoban Buddho tin babotte hoda hoye, je obo ondho, tar uboy halor suk bondo. Ek, jar thebo dibe, jar thebo suk ikko, porohal thebo teje dukko. Mui hakke em sini bekkiyanot. Suk obak jar dibe, iyohal porokale suge thebo sibe. Te proshno ejatte, mui ondho holung tomare, prothom mo, ditiyo ukko sogo hoda holung, titiyoto holungi dibe sogo hoda. Te tumi do ikke bekkun hobade, a bhante amar do bekkun dibe sok. Iyot do ukko han nei. Ikko sok bolayo nei. Hintu bekkun sele hidi dibe dibe sok. Ta Buddho se sokkun hi hoda hoye? Sok hi hoye? Ami mone gori de ei samo sokkun. Buddho hintu se samo sogo hoda no hoi. Buddho hoye de, hono hono manuj uboy sok han. Hi sokko han? Ek dagi manuj agonne, dhon sompotti hene hamai. Onutpotti dhon hene utpotti gore, utpotti dhon hene barai. Enikke tarar se sokko no thai. Dhon sompotti hamade ekko sok lage. Bebsa gotte ekko sok lage. Duk hamade sok lage. Ei je tara lega pora sagori gotton, sibe tar ekko sok. Se sok gyan ekko sok, sibe ekko gyan. Se sokko thele te mui siyonge, bebsayi bebsat pholan. Duk hami manujo siyonge gyan no thele duk hamo phele no paro. Bebsa bojje siyonge mui bebsa jara goron, gyan no thele bebsa tara phele no paro. Ar jara sagori bagori goron, tomar goccho lega pora age bidai, icche tumi se sokko darai lega pora gurinei sagori bagori gurinei tenga poije hamor. Ei songsarot bile kichu kichu manuj agonne, nei tarar se lega pora ba adobidde sigisugoi mui tenga poije hamem, nei tara duk ham guribar moto senikke gyan, nei tarar bebsa gurinei tenga hamem se gyan. Ei karone tar hi oi? Ei jibonot bari dukko suru oi. Karon tenga poije judi hame no pale ni, mui tomare hong, tenga hamaide sokko judi no thai, ikko manuj tar bekti jibono no sole. Jemon gari judi tel no thele solibo ni? Bodot judi tel no thele solibo ni? Bodot tel thele de solede, garit tel thele de solede. Ikko bekti sollo gele dole dale judi solibar sai, hono ikko bekti, tattun obosso orthobo age proyojon oi. Age tengabo proyojon oi. Te bekti judi suli no parle, poribar hene salebo arokkan. Tole bektibo sulile dole dale siyonge, oi poribarbo sole. Te gariyan jekke tella no sulibo, passenger-uno dole dale siyot arame jei paron doi. Ei je tar dara ikko idi poribar porjonto nirapotta. Jemon Krishna Babu dai, tarar je ekkan bor sagori peyon hini, tara goda poribar sotsong. Tara bidire se bidya elo, gyanan elo hini, sorkare tara ekkan gom podot diyon. Se pottan tara tene tei icche tara sommanito gurinei tara orthobitto hamenei obosorot jiyon amatto. Tole ei je ikko jekke dole dale soli pare, mui selunge poribarbo dole sole. Ta poribar sollo gele ortho proyojon. Ikko somaj, ei je Changmaun gorib, dangotte din watton, tenga poije obab. Somaj judi gorib thele, ei somajto hiyong goni paladeyo duk pan. Te somajot judi bekkun thagoye on, tenga poije bola on, se jagat bhikkhu songho ragede hono osubide no on tara. Sariputte dede tara hono hissu obosor noi, osubide noi. Bhikkhu songhoye tara siyot dole dale Sariputto henei, dole dale tene dugottun mukto obar chesta goron. Tole tobuo ikko sudu bektitte noi, poribarotte dorkar, sudu poribarotte noi, somajotte dorkar. Sudu somaj noi, ekkan rastro porichalona gotte je ortho proyojon thai. Jot ortho durbol obo se rastro guribo jai oi. Tole ei ortho ekka hamebatte jeinei je ikko sok tomattun hulo puribo. Se sokko hulibatte, se sokko jodi no thai, tole tomar dhon hamade sokkoyo ondho ebong pap punyo sinibar sokkoyo ondho. Jar karone tar uboy sokkani settun bondo. Kiya? Pap punyo jekke no sinibo te, kusol okusol jekke no sinibo, se manuccho te hene pappani eribo, hene punyoni te duribo, hode tumi? Je manuccho hala ranga no sine, se manuccho hene ninno guribo hala ranga? Sokkun jar ondho obak, hala ranga hene ninno guribo? Haje ikko sok age aro amar, pap punyo sinibar ikko sok Buddho hoye, se sokko jattun thebo, sibe te pap punyobani sini paribo de. Pap hubani, punyo hubani, sibe bile ekko sok thai aro. Se sokko huttun eje? Se sokko panne jara enikke dhormo hoda sunibak, othoba boi puribak, sekke tara se sokko te pebakke. Tomattun noi dhormo hoda sune puribo, noi tomattun boi pora puribo. Sekke tumi sini pariba de iben pap, iyen punyo. Ibe ekko gyan ba sok. Tattun ei dibe sok no thanar harone se manuccho bile baji theleyo duk pai, moronor poreyo dukko pai. Baji thagotte duk paide karon olode sompotti hamebar samortho no elo, hame no pare bejara, duk pebe gelo, sara jibon manche du hosto guri hei gelo. Abar dige pap punyo no sinana karone sara jibon okusol kormo guri te jingani hade gelo. Jar karone moronor por abar opaje mokke gelo, opaje mokke gelo. Sitte tomare homme tumi di sok bola, ek sok bola, bujoj? Di sok bola o ek sok bola bo ekkale, ekkale suge thai, hintu ondhobo no na. Ondhobo ole puro sukkan dar hidi bondo oi jebo goi. Tai sekkene tomattun arokko sokko hulibatte jene je bhikkhu songhottun sodhormo bani hidi srobon gorana. Eta hintu duno hal saj. E halo saj, poro halo saj. Ek sokko bile te motamuti e hallo dole hai. E hallo hitte dole hai, jehetu te lega pora sikke, dukkan guri, bebsa guri, sagori guri, siting baji guri ok, sot pothe ok, osot pothe ok, te bile abar di pothe hamebo. Ek sokko hintu, mui tomare hong arokkan, ek sokko hintu di pothe hamai, jehetu tattun u sokko nei. U sokko no thana harone te bana dhon sompotti hamade ja ja gora pore, manuj mari ok, sur guri ok, siting baji guri ok, je hono pare ok te sompotti hamebo, hamebo. Jar karone te ei jibonan jothesto gore bariye tenga poije jala bor hei jebo. Tumi so onek manuj amar somajot dhormo gyan nei, dhormo punyo bicchej no gore, kintu tarattun jothesto soy sompotti age. Sini ok, manjottun mari duri ok, othoba siting baji guri ok, hat onnai guri ok, ta sompotti hamiye hamiye ta siyen. Jar karone se sompotti hamanar phole ei jibonot te obab pan no thai. Ei jibonan bile dole dale te hei jai. Hintu tare ei sompotti ani moronor por rokke no gore. Ami do ei sompotti hamele sini loi beuj guri than, ek dagi hi punyo gora porer ar mo, ar bekkani age. E tomattun hi hongor jabore de, tomattun nei hini ek dagi hon. Mor do bek age, gari, bari, bank balance, hari hari age mor. Amar hitte punyo gora pore loi, se manuccho sekke dristi ebare. Mor hitte dhormo punyo proyojon. Bekkani mor song sompotti age, hi dorkar? Mor sompotti hi hongor jana? Tumi jeba de, gorib pun, hana tomattun nei di. Se manucchune hono dhormo punyo jibon no pelebak. Tara se sokko nei di. Dhormo punyo guribar se sokko no thana harone ei jibonot dole dale geleyo he, hintu moronor por opayo opayo te je. Haje siyo dine aro te aro dukko pai. Ek sokkoyo Buddho hotte no na. Tahole hubo one dibe sok bola ona, dibe sok bola ona. Dibe sok bola hi te? Baji thagotte je tenga hamebo te, ekanto sot pode je hamebo te, mone rageba. Ete hamade hintu ekebarei sommok jibika loi je hama jai, se tenga hamade ekkere oboidho tenga te no lobo. Ete hitte no loi, ui gyanane support dede tare, arokko sok agede. Iye ekka mone rageba. Arokko sok hintu tare support de bidai. Te manucchun tenga mari hade dorai. Manucchun onnai guri hade dorai. Bujo, cheating gotte dorai. Manujottun duri loi loi hana dorai. Jar karone se manuccho jibonot ekkere niddos jibika, niddos jibon jibika, sot pode hamebo, se tengaun te abar hi guribo? Sot pode lamebo. Ibe ottonto gom ukko manuj ei pittimir bugot. Sot pode hamai, ar je somosto tengaun hamebo, ikko tengayo te opode no lagebo. Ek tenga te opode horoj no guribo. Ja mo poro kollan, atto kollan, uboy kollanotte hintu te tengaun jibonot te horoj guribo. Jehetu dharmik manuj te, aro ekko suk age, te pap punyo sini, ta porokalotte te ham guri oi senotte. Ta porokalotte ham gotte gele je, te gore orthore te hamot lagai. Orthore hudu hamot lagebo? Gorib dukki pijone hamot lagebo, ma babo pijone hamot lagebo, istri putro pijone hamot lagebo, nijore hamebo, ebong bhikkhu songhor pijone te hamot lage jebo. Se ortho, se sompotti ani. Jar karone motte siyet, se sompotti nile te loge guri jai. Jeni hamai, sini attiyore di jai. E tumiyo jeni hamor, sot pode hamo, osot pode hamo, mui tomare homme, jokkon anga sokkon tor, muri gele bekkani por, bekkani por. Jotokkon baje sokkon hobade mor. Iyan har mor, uban har mor, sunonge honne. Jodi jaga jodi bej oi, angul pagede dedone, bekkan more guri done, guri dedone, angulo pagene. Angulo hidi pagene, dege no done, bekkan mor goron, angulo page goge dege done o. Hintu jekke more, sekke dege de. Uban iye thor, uban iye thor. Baji thagode hoyecche, iyan ole mor, uban ole mor. Muri gele dilonge, ekkan yo noi thor. E hiye no hor. E hiye no fele gelo de no. Ta tumi fele jeba na no jeba hode? Fele jeba. Ei ghor, ei jaga, ei bui, ekdin fele jeba goi tui. Fele jeba goi tui. Jaga hinor, ghor hinor, aro hinor bui. Muri gele loge guri huban nibe tui, hole hi hobe? Huban nibe? He? Jaga hinongor, ghor hinongor, aro hinongor bui. Muri gele hono ekkan ni no parim mui hobe de. Ei sekke ta hoda mili boi diyo. Karon ibe ekkene tumi malik holo, iyen ole tor, uyan ole tor. Asole siyeni bajjik bhabe hintu tor. Beboharik ekkan sotto age Buddho jiyen hoye, oi. Ta har ole hon debedar porijoy dim siyen. Hi? Mor do huriyo. Tumi beboharik sotto siyen oi, Buddho siyen sigar gocche. Hintu asole jinis ole promatto sotto ole hotte tor noi. Ekmatro mor olode mui jiyeni hoda hongor, mui je sinte gorongor, je ham gorongor, ei sini bile mor. Buddho olode aro. Tumi sobe. Ami huban dabi hole, prokrito mor olode jeni mui to hoda hongor tomar loi. Ibe kormo kamma, kormo ode. Mui je tomare hoda hongor, iyot jodi mui gom hissu hoda hoi thang, iye mor ekko bondhu. Mui jodi harap hissu hoi thang, ibe mor sotru. Mor jibonot je doinodin mui ham gorong, ei hama jodi mui gom oi, gom mor bondhu. Jodi harap hissu guri thang, iye mor sotru. Mui nitto hissu sinte gorong mor jibonot. Eto sinte guri elong, sinte jodi mor harap oi, siye mor sotru. Sinte jodi mor gom oi, sibe mor bondhu. Tahole ami baji thagode sotru ikko baner, bondhu ikko baner, oi ni noi? Tole amar ei sotru ebong mitro gun amar soman. Ei sotrubo amare hosto lagebo, oi kine muri gele, ei mitrobo santi dibo. Tale sotru banane tore tui thor, mitro banane thor. Sotru banale duk pebegoi, mitro banale suge thebegoi. Ei gom hamani gorle tore tui hoj por, tore tui mitro banatte. Bojong hamani gorle hi or? Tore tui hoj no por, tore tui sotru bano, sotru bano. Ei sotru honodin manjore santi no ragan, oi ho. Sotru hidi manjore honodin santi no ragan. Kintu mitroi honna lajje nai sini. Kintu oi, itte bare no bare no? Bare no dene, mamu bare dene. Sotru honodin manjore upohar no goron. Iye mone rageyo. Ikko mitro, hate mitro, kokkono tore hoti no guribo. Gom mitro tore kokkono hoti no gore, sotru kokkono upohar no gore. Iyen chironton sotto, pap guri guri tui, sidu honode sukkan pebe aja no goriss. Punyo guri guri oyo, sittun kokkono dukko ebo, sine tui hokkoni aja no goriss. Karon punyo hormor phol hi? Suk dena. Pap hamor phol hi? Dukko dena. Se hudu hoye Buddho, Dhommopodor moddhe. Sukho punyassa uccayo. Joto suk utpotti or, ei punyottun utpotti or. Dukkho papassa uccayo. Joto dukko utpotti or, Ei pabottuno dukkani utpotti oi. Tale dukko goran ami ekka thoi selong. Toge sei dukko huttun utpotti oi? Jini Buddho pap hoye. Je manuchchune prani hotta gotton, sur gotton, hor pagolli odon, inot ekkan duk pebar haron. Inittun manjo dukko utpotti oi. Heyedi ini goron. Mui di hi goron manje? Mijo hoda hon ne no? Hono. Korkos, son no lakke, gom no lakke, mono duk lakke hoda hon ne no? Hon. Taro guri didi hoda hon ne no? Hon. Eta hoda indi, ota hoda undi hoi dinedi, sompokko hidi ekda hidi bangi don. Sedokke hoda hon. Ebong haror hamokkuno no lakke, hoye boro no lage, suniye boro no lage. Sedokke hoda ekdagi hon. Iyeni muloto amar lai sotru oi. Iyeni ami sotru banette. Iyeni to mui di sotru banatte tui. Mone mone ede sotru banan ekdagi hi ne? Ekdagi agonne sangadik lobi, lobi. Siyen to obidya hoi dibere. Obidya. Je oti lobh tar poro sompotti jette degibo. Mone mone kamona gore. Iyen ekkana morodo, iyen ekkana mui pedung. Mone mone guri jekke kamona gore, sekke bile suru oi se pappan. Jotokkon porjonto bile se hamot no lage, ami se obidyar agoti lobore, sokkon hono pap no oi. Thik age, tar sompotti age, mor tar sompotti proti hono lobban no oi jai. Jekke bile mone mone mui hamona gurim, ta donan ekkana morodo, iyen ekkana mui pedung. Ta jinke morodo, jodi attosat guribar sai sinte gore, sekke bile amar mono pappan suru oi upaso. Se lobh ekkan pap, hingsa, tore hoi no pang, tore di no parong, tore bij degong, ekka motto, ekka dugot potto, ekka bipodot potto, ekka toledi potto, ekka bongso lugedo, ekka unnoti guri no patto. Unnoti gorle te tare sok sule ude tar. Oto jekke unnoti guribo. Jidu tare te de no pare, hingse gore. Te dole hele, e tar sok sule udi. Ei bepar poror iye jinissani te gom no pai, uju omongolan babede. Hingsa hoi. Jiyen gom balettan hoi no pai, sojjo no gore. E se jinissano Buddho mate hotte monor ekkan pap. Iyeni hintu or iye manujede monor ei jinissani hintu pap oi, bohut manjor ini age. Manjor obaletteni tara gom pan, hintu baletteni hoi no pan. Dugot pole hintu huji on, hintu sugot pole tara hidi, tara honodin balettan kamona no goron ebong sugot pole tara goman no pan. Iyen ekkan hintu ei monor ekkan pap. Aro ekkan pap olode te mitte dristi oi. Mitte dristi, te kormo phol nei, porokalo nei, punorjonmoyo nei, ihologo nei, porologo nei hoi, sare je sotto bicchen no gore, ini te ekkana no mane. Ei somosto mitte dristi onar karone se manuccho hokono gom pode no ade, bojong pode jinganiyan pelai. Ja karone moron obo, sibeyo ei dugo mokke jai. Ei somosto ine de pap, Buddho jini hoye. Iyeni amattun puropuri de puribode bad. Ini bad dile tole hi or? Amar pabottun baji jer loi, dukkanottun baji jer. Mor dukkan pebar ar aja nei ar, aja nei. Goragan jodi ure fele doi tui, te se gacchottun dela udibo ni ar hode? No udibo. Gora sut jodi ure donge oi, tole to udibar hono haron nei. Te mui jodi docchan okusol hormo no goronge oi tui sa, ini docchan pap, ini jodi mui no goronge oi, tole gora uri gelo goi. Siyottun aro duk dora, doribar hono sujukko ar mottun nei ar, nei ar. Tole pappani sini dong ami, e sokko tomattun lagibo ikkini, punyoniyo sina pore ikkini. Tole tar biporit jodi guri ami, tar biporitte prani hotta no gorana, surani no gorana, por pagoliya no ona, ini ekkan hidi tar biporit, iyen ekkan punyo. Sotto hoda hobong, manjore hene ottor guri dibong, se hoda hobong, mide mu hobong, manjore misti bhasha bebohar guribong, gyan gorbo hoda hobong. Tole iyen ekkan hi olo mo? He? Iyen ekkan olo, tole punyo, gom hamot sugot pebar. Ei, aro ekkan olode, ami manjore jodi lub no guribong, manjore sob somoy suk kamona guri dibong, dristibo uju guribong, sommok dristi obong, kormo, kormophol bicchej guribong, porokal punorjonmo bicchej guribong, sari arjo sotto bicchej guribong. Tahole hi olo? Tole iyen ekkan punyo. Te silunge kisu punyo oide bad de pore, abar kisu punyo oide ad de pore. Ikke ini olode bad de pore dini hulunge mui. Tumi hoban bad dila, prani hotta tumi bad dila, ebong no gurinei siyen tumi ad dila. Tole sittun tumi pela. Kintu arokkan punyo agede, siyen hamakkai gora puribo ikkini. Jemon hi, ei je dan ekkan punyo ham, iyen no gorle no obo. Iyen tomattun gura puribo. Iyen olode kusolor suru, orthat punyo hamor moddhe iyen olode jatra. Sore o dokke suru oye de, lega pora sinde, e dokke suru oye de. Ek, ikke suru olode. E danottun amar ikke suru gora puribo hi? Silo mokke ja pore. Dano pore sil, silo pore hi? Bhabona. Accha, ami tinanore judi rini sele aro gochan siyot gom ham pei. Accha, mui songkipto guri hongor siye. Ami icche tumi jehetu danor somporke, icche onusthan dan somporke iye oye, uddesho ekkan dan elo, iyot kothin sibor dan prothom. Te dan somporke ekkena hoda homme matro. Asole manche duk ham goronne mui sange, je je gaj lagai, se phol pai. Tumi siyo, aam gaj lagele aam, jam lagele jam, liju lagele liju, anel lagele alang. Je jenikke pholo gaj lagai, te senikke phol pai o. Kintu aam gajottun honodin jam no obak. Jamottun hidi honodin aam no obak. Ei jogodor moddheyo jattun jiyen lage, sotto gune tara siyen dan goronne. Je jiyen dan gore, te siyen jonmo jonmantor siyen bipul bhabe lab gore. Jemon 10 babotte danor moddhe Buddho hi hoye? Bhat dan, pani dan, habor dan, indi undi jeno jan, gari gora dan, he, ei je mala, phulor mala, thumban jinis, gulede jinis, bilepon, gum jaide jaga, tar pore ei je sojja, he, ghor, tumi je dan guriba se ghor, ebong ei je light, torch light, search light, ei somosto dochchan jinis kintu 10 babotte phol age. Je dan guribo jiyan, te lab guribo siye. Jemon tumi so aam lagele aam hebo de noi. Ei je tui prothom je onno hoda hoye, Buddhor kichu kichu desona gocche de emon jinis, jiyen ottonto guruttopurno jinis sini age hoye de. Onno sara pithibit keu baji no pare. Pithibit jidukko sotto agon aharor upor nirbhorsil. Haddor upor pithibit sotto onite baji panne. Ahar no thele hono ekko sotto baji no pare. O, tole Buddho hintu surute hintu ei bado hoda hoye. Onno hoda hoye, haddo hoda hoye. Bhikkhu songho yo siyonge ekmatro tige thebatte mul haronan prothom jiyen ei battun. Tumi judi battun thik moto dile, bhikkhu songho se battun dara dole hei hui dhyan sadhana guri paribak. Sibor mon ole ek bojore duk, somossa nei. Ghor ekbar dile ditiyo bar diye no pare. Daru hono nitto no lage. Pani eno do available thai. Hintu battun hintu toma moddhe agon nei. Sigun tomattun eja puribo de battun. Te battun judi no pele, ei bhikkhu songho siyot hi hot, thei no paribak. Te mui sik degonge, bhikkhu songhore dabe de no pore. Jagoi, jagoi hoi de no pare mui siyonge. Siyongan bondo gorle obo. Mul daruan. Siyongan bondo guri jiyo, hissu hoi no puribo bhante, jagoiyo no oba, mono duk pebo. Muge tala mono bajeba. Juro guri siyongan jekke bondo obo, suru guribo de daba siyot. Siyot thedo noi. Karon hoi din porjonto no hei thebak. Hena bele gaga thebak. O. Tole ei onno jinissan tumi so, haddo jinissan Buddho sitte somosto pranir iyen prothom, iyen na sara no badon ene. Buddho doso biddanor moddhe hintu age onno hoda hoye, haddo hoda hoye. Te ei onno dan gorle hi oi? Mui tomare hong, ayu, borno, suk, bol, progga. Pachan jinis ikko bhikkhure dan dile tumi pachan jinis por. Jormo jormantore hi or tor aro? Jormo jormantore bile siune. Hono haddo bojjo dan no heba, uttom uttom haddo heba. Ei je pithibir bugot jiguni gom gom sojja mojja loi hadon, uttom uttom jinis hadon, purbo jormor ei bad danor pholani hadon na. Jara senikke ahar dan gocchon, tarare gai gai ahar pedon doi. Bana sigune tebilanot degodonne, huttun ranadon hobor no padon. Bana bocchon doi, tebilot dedonne. Hodora ule ule hadon, hodora ule hadon. Ek pot di pot noi, 20 pot, 30 pot, 40 pot. Se pottani hono ek dokke pot noi. Pithibir unnoto unnoto bikketo haddo sini hadonne. Tumi hebon na? Tumi heba? Bala do tin potto ho, ba se potto ho, hon ek dede ek pode bole bole heba don. O. Tara hitte jikde hadon? Ei ago jonomot tara bhikkhu songhore ba gorib dukkire, manjore, otitire tara edikke haddo loi bhat dan gocchon. Ei sigun ekkene dol dol haddo hadon, dol dol haddo hadon. Jormo jormantore jodi mui tomare homme, durbikko lagot pebar no so, badoratton jodi dorode oi, tole tomare homme, tomar bhat tulibottun jahate bhattun bhante unotte jukkol than. Toma loge monor bade, ei ama bhat tulibottun bhante u ekko ongso age. Bhai bade mui tomare hongotte. Ama bhat tulibor jidukko agon bhat, iyottun ama bhante unoroi ek bhag age. Ibe jehetu bhante ama poribar ekko ongso. Mui tomare homme, bhante unore tumi poribar ekko ongso bhaiba. Bhante unore por no bhaiba de. Por jodi bhabile tumi settun bidao noi. Jehetu amar jodi family jodi satjon te hoda hoda, iyen satjonotte raga jai de je. Te dulot gele yo je thodu thodu hon tabakku. Jehetu te ekko poribaror ongso. E ama bhante un tumi bhabiba de, ibe mo family-r ekko ongso. Ibe mor attiyo. Enikku jodi tumi rage paro de bhante gun, tole ei hiyongot bhante honodin rat no obak. Borongso bhikkhu songho toma duaro ebak, thebak. Joto bhikkhu ebak, thebak, toto tomar shanti obo, unnoti obo, sribiddhi obo. Bonobhanter saya jindi jeye, sindi tobo do bek ujjol. Bonobhante jiyot jeye, saya jiyot pojje, siyot hono kichu obab nei, hono kichu obab nei. Iyot ekkan Bonobhante theng pojje gi aro, saya pojje para. Iyot digi bade tumi jodi siyeni duri paro, bhikkhu songho jodi guri ene upodes don, tole digi bade ek somoy toma moddhe aro enekke dol dol bhikkhu songho etton, dol dol sikke peba, dole dale theba. Tole tumi enek guri bhat pani, bhat dan guriba, bhador loge pani dan diba, bujjo ni? Pani dan diba, ei je habor subor dan diba, jan dan, jan dibar seba, phulor mala dibar chesta guriba, sen mone hode Buddhore de dokkoi, Buddhore di pariba, tumba jinis diba, tarpore ghum jede jinis ja lage, ason, chair, ar tarpore ghor je dan ghor, jonmo jonmantore ghor dan no heba ye, ei building an dan gorotte de, jonmo jonmantore ghor dan no heba, gom gom building lab guriba jonmo jonmantore, edikke banga ghor, ei ghorot jonmo no pariba, no jonmo pariba, uttom uttom, senikke ghor pithibit bhog lab guri pariba goi. Ebong hi jonmo jonmantore alo jiyot thai, senikke ghorot jonmiba goi, jiyot ekdin por tebo se ghoranit, dol dol alo loi sojjito tebo se ghorani, ei je alo dan guriba jekke, batti dan jekke guriba, enik gurinei tumi atte guri ikke dojo bhikkhu songho hormo sompadon gurinei, nijore nije tumi upohar guriba, ebong bhikkhu songhore upohar oi jebogoi, uboye lab oi jebogoi. Te jahate tumi enik uboye laboban obar para, bhikkhu songho upohar odok, tumiyo upohari ok, sajadi homme ekkana Panchashil dole dale palo, jahate tomar darai hono poran bola mara no jai. Surani jate noi para, hor hoile jate noi para, mijo da hone manuj no thogana, ekkana mottani no hana. Ei mottani katte goro, Panchashil jodi no palo, tomar bhoy utpotti obo, sotru utpotti obo, iholoke ebong poroloke bole bhoy utpotti obo, sotru utpotti obo, dukko utpotti obo, dormonusso utpotti obo. Iyan Bhogoban Buddho hoye de. Jara Panchashil longhon goron, tara bole bhoy ekkan utpotti oi, sotru ekkan utpotti obo. Mono dukko utpotti obo, dormonusso utpotti obo, sen ihokal porokale de pebo, jonme jonmantore duge duge thebo. Haje ei Panchashil palele bhoy no obo tor, sotruta utpotti no obo, dukko dormonusso no obo, ihokaleyo no obo, porokaleyo no obo. Ihokaleyo suge thele, porokaleyo suge theba. Mo somoyan oi ecche thum de, te mui no homa, tomar bekkuno sug ok, mongol ok, edikke ashirbad dinei di, mo songkipto desona iyot thum golu.